Hola chicos y chicas, estamos aquí en un nuevo video de El Mundo Survival. Ya tengo mods, como pueden ver. Ya tengo una clase de mods, no sé para qué sirve esto, pero ya me di cuenta para qué sirve. Tengo que ir a buscar arena. Mejor dicho, cactus. Y es muy malo cosa de correr. Le hundo al shift y tengo el Lotify, entonces es más malo que de hacer esto. Entonces, hay gente que ya está acostumbrada, pero yo no. No, tío. Que no tenga los chuchos ahora, que no tenga los monstruos ahora. Ay, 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 ay. A ver, vámonos. Yo me cortaría, pero no tengo la cama. Ah, no, ya tengo la cama. Me acabé de hacer esto, aunque no sé para qué sirve. Me acabé de cuenta que se sirve esto para tomar. Creo que eso es para tomar. Lo creo, no sé qué si es verdad. Pero vamos a irnos a acostar porque no. Hasta se me pierde fácil la cosa. ¡Uy, que me caigo! Ay. A dormir. A dormir. A ver. Y bueno, chicos, este es el video del tercero. Ya estoy subiendo el segundo. Creo que ese se sube hoy mismo. Ya se está subiendo el tercero. No me caigo. Solamente que ya con mods. Pero son poquitos. Solamente tengo el de las mochilas estas que necesito también. ¿Cómo se llama la mochila esta? Pues una mochila normal necesita este cristal necesita esto y más esto. Entonces sería dos de... entonces toca coger arena a lo bruto. Porque se puede hacer el de iron. Raro, no tengo comida. Pues sí, necesito casi un... A ver. Pues no creo que haya criaturas, solo es normal porque las texturas a mí casi no me gustan. Eso parece cueva, pero no lo es. Pero que acá puedo hacer... Con esto puedo hacer... una mochila, pero no necesito eso. Necesito una que es con un murciélago. A ver, ojalá me encuentre algo nuevo. Por cierto, si me pongo esto me aparecerá el cofre otra vez de la herrería. No, pues si yo quito ese cofre. Solamente necesito un maldito cactus. Un bendito cactus. No me quiero perder. Con la M creo que se ve el mapa completo. Ah, no. Ahí ve. Porque se ve como... A ver, con la M se señala. Ah, amigo. Con la M se señala esto. Estoy viendo nieve por allá al fondo. Pero yo no necesito nieve. Acá habían vacas. Ve. Ovejas, perdón. Ya por cierto, el otro lo subí con Sears, pero no jugando. Ya estamos empezando la serie de mods. Como dije, estamos empezando la serie de mods. Solamente que él va a grabar en un episodio él y otro yo. Espera que me estoy sonando como apónico. Un episodio él, otro yo, así sucesivamente. Pero es que tengo que señalar el pueblito paisa. En el pueblito ese. Porque seguida no creo que haya... Ay, what? Acá tengo comida suficiente. Vamos por ese río. Ya. Vámonos. Pero ojalá no se me haya perdido la aldea. Ay, esto es lo más loco de correr con doble... Con la cosa esta. Esto pues lo vamos a guardar por ahora. Por ahora. Venga, sea, ¿dónde está ese pueblo? Ay, sí, no me diga que se me... Ah, no, es allá. Sí. No. Y como que me está yendo mejor el Minecraft. Con el Optifine. Bueno. Ay, no, me cae. Bueno, ya estaba muerta. Ahí puede haber entrado un pollo y un gallo. Un gallo, un pollo. Uy, esto pasó antes.
Me metí sin culpa allí. Y como que tuvieron hijos. What the. Mientras no mueran estoy bien. Porque después vamos a ir a Mercor. Pero ir a ver la herrería. Porque estoy viendo que aquí hay cosas nuevas. De pronto me meto en cosas nuevas. No. Ya me toca encontrar una. Porque no, ay, que no tengo comida. Yo no sé si esto trae cosas nuevas. Espera y lo miro. ¿Esto es una sleep? Bueno. A ver, esto es que... ¿Esto qué hace? Settings. Esto es un mini mano. Bueno, machete. Machete handler. ¿Y esto cómo se hace? El lapilazuli, roset, necesito un bendito pulpo y flores. Flores pues se consiguen, pero iron tengo. Yo creí que esto era para acá, entonces apenas me di cuenta que no. Vamos a guardar esto como cosas importantes. A ver, vamos a mirar esto. No, porquería. Esto es porquería. Esto es una porquería. Vamos a poner acá la comida. Tengo uno de iron apenas. Pero vamos a meter esto aquí, esto aquí. Esto aquí porque por un lado se necesita más saber qué más se puede hacer. Cosas nuevas, un sombrero, un casco, 3 de cuero. ¿Y eso para qué sirve? Pregunta, ¿eso para qué sirve? Esto, Nether drink. What the... ¿Ah? Bueno, este Nether drink se puede hacer, bueno, se puede hacer la cabeza del casco, que la cabeza del casco, el wither, cosas con que se puede hacer con el diamante. Destrucción tablet, esto para como descraftear las cosas. Una cosa de música con diamante, no creo que vaya a tener tanto diamante para esto. Esto es lo que me va a costar. Esto es lo que me va a costar. Pero no estoy pensando hacerme una cosa de esas. Estoy pensando más fácil. Bueno. Pues acá está todo como normal. De aquí para adelante no necesito el lápiz lazuli. Bueno. No, se puede hacer un arcoiris. Está con un disco. No, el disco no se puede hacer. No sé, eso no me va a poner a buscar ahora. Esto ya se hace. Espera. A ver. 3 bendito palo, carbón. Ahí, espera. Una carbón. Siquiera. Ay, no. Mierda. Amiga, que no tengo. A ver. Madre de Dios. Hijo de Piperto, socorro. Tengo de todos excepto. excepto piedra. A ver. Esto es. No, espera. ¿Cómo? Tres palos y piedra. Los 3 palos. Taques. Y este en medio. Bueno. ¿Y esto no se quemará? Pregunta. Esto sí me está dando como ofensiva. A ver. ¿Y qué hago ahí? Si me pongo encima me quemo. Bueno, no... ¿Qué? Ay, pues madre del perpetuo socorro. No, eso no. Mierda. Soy una hueva completo. Mierda. Y tengo que ir a la mina. A ver, esto aquí. Entonces sabemos, importante, no dejemos la piedra.
Y esto yo creo que si lo meto aquí, que ocupa casi un... Y estoy hundiéndole, no sé para qué sirve. Pero miremos si se puede cocinar algo ahí. Ya estoy viendo todo esto quemado. Estoy viendo esto quemado. Es que esto se ve muy feo. Aquí también, pero... nadie le va a poner cuidado a eso. Ya llevamos 10 minutos y ni siquiera hemos podido... podido hacer algo importante. Ya vimos lo de los mods. Comida es lo que necesito. Iría a la mina. Bueno, la mina no, la mini rabina esa. Espera un minuto, me falta algo. ¿Qué es lo que falta? Hacer esto. No, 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 basta. Ok, pero... Entonces si quiero poner tales nombres que como... ¡Oh, madre de Dios! No sé cómo poner eso. Ah, amigo, ya. Pero está con un horror. No me... Bueno, y me ponen un color feo. Yo no quiero hacer el color... Pero yo creo que por acá cogí el azulito. Ay, verdecito está bien. Ahí lo pongo bien. Ok. In the back. Y este bueno. ¿Sabes qué config puedo? Mi inglés no es tan bueno, entonces no me juzguen. Ay, aún así se me dice... No me diga que ahora sí. Esto se mueve muy rápido. Voy a 5 kilómetros por hora. Me calle en 10. Bueno. Iban a plantar 2 mods. ¿Cómo le pronuncié? Rayos, me rompió. Tengo repuesto. Tengo suficiente antorchas. No sé. Pero que acá me quitaron el agua. ¿Ve? ¿Cuál agua acá me quitaron? Abajo. No, al lado. Abajo, sí, ve. ¿Y ahora qué? Bueno, ahora se me está viendo el fondo. Se me ve todo oscuro. Ay. Por aquí encuentro... en el capítulo anterior encontré un spawn. ¿Verdad que sí iba a ser la trampa? Bueno, no diré cuánto estamos. Pues, ¿cuándo está? Estoy viendo que me van a matar apenas empezando. ¡Qué susto! Que tampoco está tan pequeño esta cuevita. Ay, madrecita del hijo del Pepe, socorro. Malinga se van a ver por todo hermosante. Mezquita, no. Que hay iron. ¿Por qué me estoy salteando el iron? Por el momento, ya que no lo voy a necesitar, pero
Cojámoslo aún así. Que me va a pesar. Ya estoy viendo. Ah, por cierto, en el capítulo anterior de Sebas morimos muy fácilmente. Porque subimos, ya nos están atacando. Murió primero Sebas. Y segundo, qué susto, tío. Creí que algo era ahí. Un monstruo. Y una pregunta ahora, ¿cómo voy a volver? Rayos. Mira cómo me haga. Como dicen, hijo de madre. Ay, madrecita del perpetuo socorro. Todo es un spawn. Vaya sen. Explota. Bien. Bien mal. Bien mal. Y ahora viene el esqueleto, toca narices. Una pregunta, ¿es un spawn? ¿Es un spawn? No, era un spawn después de todo. Por cierto. A ver. Yo dije apenas empezando y me van a matar. Perdonen por si estos capítulos están como muy aburridos. Pues sí, es que solamente es como estamos apenas empezando aquí podemos ya después más ir a ver la cosa, ir al Nether, encontrar los benditos diamantes estos, que es lo que más necesito, lo que voy a necesitar más que todo. Encontrar un bendito desierto. Un bendito desierto, lo único que pido. Pero me voy a alimentar porque ya estoy viendo que va a morir. Un bendito desierto. Ay. ¿Me toca más profundamente o solamente llega hasta acá? Y no encuentro más oro. Diamante, lo único que pido. Diamante, lo único que pido. Sería bueno también encontrar una mina, pero... en vez de nunca picar con un pico con la tierra. Pre. No, mentira. ¿Qué es esto? Diamante. También tocaría... oh, ¡no! Uf. A ver, bendita sea mi vida. Justamente hablo de este. Ay, bendito. No, espere. Ah, no hay lava. Hay más. Hay el diamante. No, tío. Ay, miércoles. Oh. Advertencia. Sí, toca advertencia, no. Bendito. Ya, quítese. Lava, quítese. No, tío, no me digas. Espere, vamos a poner esta acá. 5 diamantes llevo ya. Ay. No hay más. Sí, pero sí hay lava, malingería. Ay. De la que me acabé de librar. No, tío, pero... Tío, ¿qué pasa ahí? Que al final aún así voy a salir muriendo. Al final 3 benditos corazones. Pero verás que aún así voy a morir bobamente. Lo tengámoslo por seguro. Bueno, ya tenemos bastante diamanticos. Yo justamente necesito eso. Bueno, espera, que se está oyendo el loro.
Bueno, sí, ya logro malingarearte. No. No haga tampoco hacer nada. Hay carbón, pero no veo ni un carajo. Espere, que estoy viendo que... What the fuck, espere, no voy a hacer corte, no voy a hacer corte. Bueno, sí, llevo mucho tiempo ya picando aquí. Mucho, cuando digo mucho, es mucho. Ni siquiera he subido. O el mismo. Bueno, justamente estoy hablando. Espere. Ahí está. Ya se está viendo la salida. Como que es de... Se está anocheciendo o se está haciendo de día. No, se está haciendo de noche, se está haciendo de... No. What the fuck, esto porque me está bailando como Michael Jackson. No, cuchurta, le falta mucho para alcanzarme. No me dejaron matar a nadie. Bueno, ahorita que casi me hago matar de la lava, pero... Tampoco estábamos tan lejos. Miércoles. Pero sí que... Mierda. Bueno, perdonen por eso. Bueno, vamos a ver qué hay aquí. Vamos a agregar esto. Aquí esto, los diamantucos. Espera, ¿qué se puede hacer con los...? No, esto no. Esto. Haría la mesa de crafteo ya. Sí, vamos a hacerla. Tan fácil. Ya tengo esto acá. O es que... Levantan los dos de iron. Está bien el crateo, solamente que... Y llega el momento. Ya. Oh, ¿qué es esto? Una mesa. Y ya que hago, solamente meto esto acá. Y me dan esto bien. Entonces, si... Yo pido... No sé por qué te ha gastado... Esto... Bueno, sí. Pero esto porque no me lo quieren dar. Solamente me dan el bendito pal. Los diamantes. No. El peco de iron. Bueno, no me dan ni siquiera los iron. La madera. What the... Le faltó los de iron. Cuando te necesito te lo dan de todo. Te lo dan enterito. Porque me falta comida. Vamos a meter esta aquí. Yo sí necesito ver más cosas con la... Con el diamante este. La restan como que se está necesitando. Bueno, pues crateos fáciles. Pero esto no se hacen con diamantes. Ítems. Bueno. Esto. Mira, lo que se necesita. Obsidiana, típico. Ya no necesitamos más encantamiento. Entonces, a ver. Pues no manzana de nos, pues eso será cualquiera. Pero, a ver, ¿usted cómo va a conseguir esto? Pregunta. Eso no por arte de magia no lo voy a hacer sacar. Esto ya lo tengo, necesito esto, pero es que dos rosas. La pila azul la encontré abajo. A flor amarilla, ¿qué tal si...? Bueno. ¿Qué tal, chicos? Hago un corte y voy, miro lo del cactus y lo de las flores estas. Bueno,
Y bueno, chicos, volvimos aquí casi una hora buscando esa barraca y tuve que volver a casa, se me dañaron los picos. Volví, casi muero fácilmente, me encontré estos esqueletos, pues me encontré unos esqueletos. Bueno, entonces voy a hacer la cosa de esto que tengo que hacer, que es con esto, esto, mierda, no tengo madera. Vamos para acá, vamos para acá. Uf. Qué rabia, en serio, tío, no me lo creo. Ay, hasta me toca picar algo. Vea, apenas me dieron el nuevo comando. Sí, chicos, tuve que volver a empezar con lo de esto porque... Bueno, venga, voy a hacer esto y ya me voy. Y solamente eso es lo que voy a decir. Y ya se me olvidó cómo se hace hacer... Ay, la pila azul. Sí, encontré la pila azul y... Entonces, ¿qué es lo que necesito ver? El palo. El iron. Esto de acá yo creo que es esto y esto. Esto y esto. Y esto y esto. No, entonces no es así. Bueno. Soy pelota como todo mundo. Bueno, a ver. Ya. Aquí. Esto aquí. Esto aquí. Esto aquí. Y esto acá. A ver, bota. Bueno, vamos a poner esto acá. Y ya. Tengo un machete. Se podrá matar al que doy. A ver, tú pica. Uy, pica rápido. Lol. Bueno, sí, chao.